ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยังไม่มีดอกไม้นะครับ เดือน 3 เอ๊ะ ทำไมเดือน 3 ได้ไง เพิ่งจะมกรากุมภาเอง คำว่าชื่อ ปัญญา ปฏิบัติล่วงพ้นพระ Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ เอามาตรงนี้นะ ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ขาดตรงโสสุดพอดีเลย Namo